Kunwi, kunemti iḥemmlen, yettɛezzun tadwilt n Gar-aneɣ, aql-aɣ nuɣal-d ar ɣur-wen i tikkelt nniḍen di ccehṛ-agi n Remḍan, anda ma tellam, ṣaḥa merra lfaḍur-nwen. Ncallah, akken i d-nenna d Remḍan aseɛdi amerbuḥ merra i yal yiwen i ɣ-d-yettwalin akka lawan-agi, ṣaḥa lfaḍur-nwen, mreḥba yes-wen ɣer tedwilt n Gar-aneɣ. I wass-agi, inebgawen-nneɣ akken i d-nniɣ d inaẓuren, ad d-nezwir s Ḥasiba Ayt Ǧebbara, azul fell-am. Azul fell-am a Suhila, azul akk ɣef wid yellan dagi yid-neɣ, azul ɣef wid i ɣ-d-yettwalin, ṣaḥa Remḍan-nwen, ṣaḥa lefṭur-nwen. Ḥasiba Ayt Ǧebbara, nwala-kem akka deg waṭas diɣen leqdicat-agi yettɛeddan ar tilivizyu wis rebɛa s tmaziɣt, aseggas-agi txedmem lḥaǧa tajdiṭ. Tajdiṭ. Yeɛni ar ssinima n tmurt-nneɣ. Tzemreḍ ad teḥkuḍ akka ɣef l'expérience-agi, amek, ahat mɛa le producteur, amek i txedmem akk? C'est une très belle expérience pour moi. Ccɣel, akka i d-tenniḍ, yeɛṭi-kem ṣṣeḥḥa, d lḥaǧa tajdiṭ. Parce que jamais nwala le concept-agi di le cinéma kabyle. En fait, xedmen-t anda nniḍen, xedmen-t di les chaînes. S waṭas n tutlayin, Un gars, une fille, akkit. Tout à fait. Dɣa c'est le même concept que Un gars, une fille, ccɣel yewwi-tt-id, ixdem-itt ɛla ḥsab l'humour-nneɣ s teqbaylit, s teqbaylit. C'est quelque chose de nouveau, ccɣel ḥaca di sin yid-neɣ. En plus, un couple d ilmeẓyen. Un couple d ilmeẓyen, yiwen c'est un danseur, tayeḍ c'est une coiffeuse esthéticienne. Ccɣel iḥekku-d amek i ttɛicin deg uxxam, mačči berra, neɣ c'est des séquences, en fait, c'est des épisodes, chaque épisode yesɛa trois séquences, chaque séquence tḥekku-d une situation gar tmeṭṭut akked wergaz-is, en fait, un couple jeune. Voilà, c'était une très belle expérience. Dɣa amek i tufiḍ iman-im mi txedmeḍ akk, akked l'équipe, yeɛni rien à dire. On était une famille, ama d le réalisateur, ama d le comédien Ɣilas. Dɣa kemm akked Ɣilas tikkelt tamezwarut ad turarem akken? Tikkelt tamezwarut, ncallah mačči tikkelt taneggarut, nettemsefham très bien. J'espère iban-d wannect-agi, ccɣel netta lɛab, on dirait, mačči zeɛma un comédien, ccɣel d les comédiens kan. On était des amis, nettemsefham mliḥ, netta yettɛawan-iyi, nekk ttɛawaneɣ-t. Le réalisateur daɣen, ccɣel yettdiriji-yaɣ, ccɣel ad ɣ-d-yessefhem la séquence, après yettaǧǧa-yaɣ ccɣel d nekkni ad txedmem akken i tebɣam kunwi, akken i nebɣa nekkni. Après netta, bien sûr, netta ad ɣ-tt-id-yessefhem amek, mačči ur netteffeɣ ara, quoi. Ccɣel dans le même concept. C'était une belle expérience. Dɣa, même lɣaci, aṭas, soit ad naf le travail-nni, yeɛni professionnel, aṭas i d-yennan akka di tewriqt n Facebook, soit la qualité d'image, neɣ le décor, neɣ kullec, kullec, yeɛni, parce que xedmen aṭas, ɛetben, lḥemdullah, yeffeɣ la tafat ar tafat, j'espère le public iɛǧeb-asen, quoi. Ɣef wayen i kem-id-neggar dagi, xaṭer le public akk wid i d-yettwalin akka tilivizyu wis rebɛa s tmaziɣt, aṭas i mi d-yeɛǧeb leqdic-agi, ncallah ad tkemmlem deg-s akka. Ahat di timsal n uxxam, deg-s tesɛeddayem, teqqarem-d deg-s, yeɛni tesseknem-aɣ-d amek i ttɛicin yilmeẓyen di tmurt n Leqbayel neɣ di tmurt-nneɣ s umata, u deg-s daɣen tesɛeddayem aṭas les messages ahat i yilmeẓyen. Tout à fait. Ki ccɣel, nniɣ-am c'est des séquences mxalafent ɣef tiyaḍ. Chaque séquence tḥekku-d une situation, ccɣel gar wergaz d tmeṭṭut-is. Imma c'est des situations yesseḍsayen, neɣ mačči kan obligé ad ilint sseḍsayent. Ccɣel akka i d-tenniḍ, imma tesɛeddiḍ un message, imma ad teǧǧeḍ un couple jeune, ki ccɣel ma iwali la situation-nni, ad s-yini wellah ar teḍra-yi-d, ki ccɣel nekkini teḍra-yi-d nekk akked tmeṭṭut-iw, teḍra-yi-d deg uxxam-iw. Dɣa akka tameṭṭut d wergaz d nutni d lsas deg uxxam, xaṭer ad sɛun dderya, dderya-nsen ad ten-twali d nutni. Bien sûr, amek i ttɛicin, d nitni ay irebbin dderya-nsen, bien sûr, akken d-ufan imawlan ad ilin. Ad ilin akken. Dɣa d acu i tenniḍ Ḥasiba, inebgawen-nneɣ, kunwi i ɣ-d-yettwalin, ad nruḥet ad d-nwali VTR-agi neɣ kra n ttṣawer, timsal n uxxam, qqimet yid-neɣ, u ad d-nuɣal ar ɣur-wen, mazal tadwilt-nneɣ tettkemmil yid-wen. Coucou. Coucou. Aql-ik ad tesmudduyeḍ akk, yeččur uqemmuc-ik ur hedder ara. Ad tessusmeḍ! Amayas, aḥeqqa ttuɣ ur k-d-nniɣ ara. Ur d-qqar walu. Mi rebḥeɣ, ili-d ayen i m-ihwan. Dɣa akka tigi d timsal n uxxam, ncallah akka telha diɣ ma tili leḥmala gar yimdanen, gar urgaz d tmeṭṭut, axaṭer akken i d-nniɣ d nutni i d lsas n tmetti, d axaṭer d tawacult akken i ten-ttwalin igerdan, akken ara d-kkren warraw-nsen. Dɣa yid-neɣ Ɣilas si ltilifun. Allo, azul fell-ak a Ɣilas. Allo, axir fell-awen. Ah, lxir a Ɣilas, ṣaḥa lefḍur-ik. Ṣaḥa lefḍur-nwen, ṣaḥa lefḍur-im a Suhila. Merci bien. Ṣaḥit, ṣaḥa lefḍur-ik ula d keččini. Ṣaḥa lefḍur-im a Ḥasiba, a Damiya. Ṣaḥit a Ɣilas. Ɣilas, maɛlic ur k-id-newwi ara ass-agi, mais ncallah di tedwilin nniḍen ula d kečč ad tiliḍ yid-neɣ. Ah, bien sûr, y a pas de problème. Aql-aɣ da, ncallah. Ulac uɣilif a weltma. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa Ɣilas, tanemmirt tameqqrant ɣef leqdic-agi yelhan, i d-iɛeǧben aṭas imdanen i txedmem di Remḍan-agi, kečč akked Ḥasiba. D acu i tzemreḍ ad aɣ-d-tiniḍ ɣef l'expérience-agi-inek a Ɣilas? Teẓriḍ, ad m-d-iniɣ, c'est une expérience en or. Voilà. Ḥasiba, je pense, tfehmem-iyi d acu bɣiɣ ad d-iniɣ. Teẓriḍ, c'est une expérience d tajdidt, d leqdic ajdid. C'est la première fois nwali un concept am waki di le cinéma kabyle. Franchement, on est très, très fiers. Nekk akked Ḥasiba, i yellan akkaki, c'est-à-dire, on a été les premiers quand même à être dans, c'est-à-dire dans un tel concept am waki. D'ailleurs, je remercie aussi Smaïl Zouber, il a pensé à nous, iɛawen-aneɣ mliḥ, mliḥ, ainsi que toute l'équipe. Ẓriɣ, ayen am iniɣ ṣṣeḥ, ṣṣeḥ, akken i d-tenna Svilina Ḥasiba, c'est, ur nḥuss ara iman-nneɣ ccɣel zeɛma comédien. Ẓriɣ, on s'entend vraiment à merveille. C'est-à-dire, nettemɛawan, on est comme une famille, c'est un plaisir, Camina a weltma. Dɣa ahat d ayen i yeǧǧan sitcom-agi-nni ad iréussi neɣ ad asen-d-yeɛǧeb aṭas i yimdanen. Oui, lḥemdulillah, parce que teẓriḍ aussi, c'est-à-dire, tella lḥaǧa, balak i s-yefkan, qui a poussé la chose akka ar zdat, c'est que on a beaucoup visé aussi les couples jeunes. C'est-à-dire, ma tremarkim quand même, d'habitude, akken nettwali ccɣel beaucoup plus, ma d-tiniḍ un couple, c'est d ameqqran, ad yesɛu la quarantaine, neɣ d amɣar. Mais là, c'est vraiment la new generation, akken i qqaren, c'est, voilà, c'est-à-dire, on est jeune, fraîchement marié, nekkini zeɛma je suis chorégraphe, nettat elle est esthéticienne. Voilà, donc c'est des situations yettilin deg uxxam, et c'est pas obligé, c'est-à-dire, il y a des gens, nnan-iyi-d meḥsub, tili akka kra n temsal, elles sont pas vraiment, ccɣel ad d-nini, ur sseḍsayent ara. Netta le but-ines mačči d taḍsa, taḍsa, taḍsa. Akka, c'est des situations, berra, il y aura des gens qui vont s'identifier, balak c'est des messages, balak, c'est-à-dire chaque situation, lɛebd amek ad tt-id-interpréter. Wa lḥemdulillah, la plupart des gens, quand même, ils sont contents. Enfin, je parle beaucoup plus qui à Tizi Ouzou, aussi même les gens de Béjaïa. Lḥemdulillah, Bouira aussi, sans oublier. Vraiment, c'est magnifique, c'est magnifique. C'est quelque chose d'extraordinaire, c'est une expérience en or, voilà. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, Amayas, ad k-d-iniɣ Amayas, yeɛṭik ṣṣeḥḥa, ruḥ di lehna, ncallah afud igerrzen, mazal ad k-nwali ncallah di leqdicat nniḍen. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa ɣef usawal-inek, ruḥ di lehna u ṣaḥḥa sḥur-inek. Ad nuɣal dima ar Ḥasiba, dɣa akka ula d netta, xaṭer imi temsefhamem, i d-nniɣ yakan di tazwara, i yeǧǧan ccɣel-agi-nwen yeɛǧeb-asen aṭas i yimdanen. D acu i tzemreḍ ad ɣ-d-ternuḍ, Ḥasiba? C'est très, très important, ccɣel, la complicité gar les comédiens. Yerna yenna-d imi d les jeunes, yeɛni txedmem-d, yeɛni uguren neɣ iɣilifen i ttɛicin yilmeẓyen. Ccɣel d sitcom, mačči d feuilleton, neɣ c'est une série, bac ad d-tiniḍ akk, ad d-teḥkuḍ akk amek i ttɛicin Izzayriyen. Ccɣel, netta, le scénariste akked le réalisateur, ccɣel xtaren ad d-xedmen amek i ttɛicin un couple jeune. Ur nezmir ara ad nexdem akk amek i ttɛicin les Algériens. Safi, yexdem un couple jeune, j'espère nessaweḍ nexdem-d amek i ttɛicin le couple jeune. Yerna d acu i yelhan, d acu i s-yernan ahat ccbaḥa, d leḥmala-nwen, axaṭer chaque séquence, c'est vrai, même si ttnaɣen, même si ttnaɣen, mais ccɣel myeḥmalen, ttemsefhamen. Ccɣel imi fat ttemsefhamen aṭas, akka kan, netta teqqar-d ayen tebɣa, netta yeqqar-d daɣen ayen yebɣa. Dɣa nruḥ ad nẓer le réalisateur-nwen, ad d-yini ayen yebɣa, neɣ d acu ad d-yini fell-awen. Ad nruḥ ar Smaɛil Yazid. Allo, allo, azul fell-ak a Smaɛil Zubir, ṣaḥḥa lfaḍur-inek. Allo, azul fell-awen, ṣaḥḥa lfaḍur-nwen, ṣaḥḥa lfeṭur n akk wid i d-yettwalin la chaîne 4 di lawan-agi. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa Mass Smaɛil Zubir, d acu i tzemreḍ ad ɣ-d-tiniḍ, yeɛni yeɛṭik ṣṣeḥḥa di tazwara ɣef ccɣel-agi yelhan i txedmeḍ aseggas-agi-nni, timsal n uxxam, d acu i tzemreḍ ad ɣ-d-tiniḍ keččini ɣef Ḥasiba yakk d Ɣilas, neɣ ɣef le sitcom-agi-nni? Non, franchement, là, acu ad d-iniɣ, ad d-iniɣ, j'avais l'honneur et le privilège de travailler akked sin ibaḥanen am Ḥasiba Ayt Ǧebara akked Ɣilas Saɛada, i yefkan déjà confiance. i yeddan yid-i xas akken leqdic-inu amezwaru pour la télévision. Mais ddan-d yid-i, ur sɛan ara kagi kra n isem-is, kra n ugur, nnan-d, fkan-iyi confiance, voilà. Donc, ddan-d yid-i, ɛṭi-ten ṣṣeḥḥa, ur zmireɣ ara ad ten-cekkreɣ akken i ilaq, amek i qqaren. D ccɣel-nsen ara ten-icekkren. Nutni d ccɣel-agi xedmen ara d-ihedṛen fell-asen. Akka a weltma. Ɛṭik ṣṣeḥḥa, Mass Smaɛil Zubir, ncallah afud igerrzen ula d keččini, ncallah mazal ad ken-nwali di lecɣalat yecban wigi i ssinima n tmurt-nneɣ. Ncallah d lecɣalat ijdiden, akka i d-nniɣ, i ssinima n tmurt-nneɣ, ama s teqbaylit, ama s tutlayin nniḍen. Ad d-yefk Rebbi lehna. Ncallah, ṣaḥḥa lɛid-inek, ṣaḥḥa sḥur-inek, u ruḥ di lehna.